Jo je težko opaziti, ja. Nekaj trenutkov do štarta, a smo pripravljeni na juriš, na Vršič. In gremo, start! Upam, da se ne bomo spet ustavili. Tako kot lansko let. Da smo se tam kar nekje na sred ulice ustavili. Skoj, ne? Ne, čisto ko smo se ustavili, ne zakaj. Se ni bilo nič, vidiš. Lansko smo se kle ustavili na sredini. Bremza. Ja, to bo. Ja, zdaj muzika je treba, ja? Srečno. Kaj si tam na ravnini poj? Ajde, Paolo. Aspetta mi. Dobar dan. Dobar dan, smo kaj. Malo pa treba dalje, ja, se prija. Pa ja, malo ja. Sem mislil, da boš ti čez spredi? Pa je zdaj to? Ja, pa se ne treba manj dobiti. Sina, zdaj lahko moramo malo iti naprej, ja?
tu pa novo so naredili. To so pa novo naredili. Jaz sem prvič tega pojma. Daj so pa ta razcep naredili, mislim to. Malo drugačen dres.
I'm dead. Bra. Bra.
Bravo, bravo! Je tempo započal se. Ne. Ne. Ne, 45 moje. Oj, sem bil s tabo.
Ja.
Bravo, bravo. Ja, nekateri kolesarji uprizajo res prave finiše v teh zadnjih metrih vršiške strmine. Drugi seveda veseli, da je konec. Dobar, hiter. Pa me je kar malo odrezala. Ja, ne, kak.